Aime l'âme qui respire, s'ouvre et reçoit le lait des étoiles, qui toujours naît et toujours honore. Honorez l'âme, fils, soyez au-dessus de la chose. L'âme forte est avide de goûter, entendre, voir, sentir, toucher. Et aussi elle aime penser, parler, engendrer. Aime les lumineuses couleurs, fils qui regarde le ciel à l'envers. Ainsi les cimes des arbres sont des racines, et aussi les racines sont des cimes. Marche dans le ciel. Le chemin du ciel conduit dans l'autre monde, dans l'univers limpide de la chambre du soleil, de la chaussure de verre, des places englouties. Fils aveugle, tu es le large regard. Aime la musique de la tradition toujours, fils, avec ses changements et ses élans. Que la terre très écoutante écoute les hommes, et aussi que les hommes émeuvent la terre. Buvez le silence. Ce silence ouvre les oreilles. Le ciel fait tourner sa royale rumeur. Tu entends la bonté du ciel. Tu entends le souvenir du temps. Et aussi grâce à ce souvenir, fils, le saumon est très proche des sources et très éloigné. Aime, toi, les peaux autour de toi. Enlace-toi, vieillard, de torques, d'anneaux, de bracelets. Couvre-toi de belosses et de houx. Prends les masques, à ton front mets des fleurs. Cortège ton corps dur, louveteau. Très vigoureux homme sauvage, cours vite, cache-toi. Perds ta peau, lépreux illustre, perla, serpent, mon fils, pour un corps sans peau, sans courbe, sans frontières. Au rocher par le rocher, à la plaine par le plaine. Aux arbres très chers parlent les paroles des arbres qui parlent avec notre bouche. Silence pour les oiseaux qui parlent avant l'homme, et aussi pour le cheval de vin. Aux graves par les graves, à l'aigu par les aigus. Ainsi entre dans le cœur du monde. À la longue, la terre prend toutes ses vies. Elle reflète le visage du ciel. Parce qu'elle est sensible, elle nous compte. Elle a besoin de la mesure. Colère sépulcrale de l'océan, l'eau noire et laiteuse sculpte les êtres nourris de glace.